Geti í morgun var nú ekkert víst að þú myndir spila hann leik, ekki svolítið skemmtilega að hafa fengið að spila? Jú, klárlega, ég náttúrulega bara vissi það svona 3 tímum fyrir leik að ég var að fara að spila þannig að það var bara, bossi var ekki að reikna með að ég með þannig að bara gegja. Er bara þessu leik, þið náttúrulega einhvern veginn alltaf skrifin á undan og þetta var bara svolítið ykkar leikur, hvernig tilfinningin? Já, samt voru því ólengi fannst mér að stinga það af henni, ég meina svona léttur haustbræður yfir þessu og alltaf kaninn eftir að koma ennþá betur í þetta en ég meina hvað, 30 stiga eitthvað, helviti góður, þannig að við erum bara brjálaðir í næsta leik. Hvernig svona líst þér á hennan vetur og vera komin í hér? Bara vel, bara topp áhorfendurinn og stuðningsfólk, alveg eins og í Haukum minn, bara nýtt dæmi. Bara svona rétt ef ég má aðeins fá að spyrja þú út í þetta fiasko sem búið að síðast þetta daga. Hvernig svona tilfinningi þín með þetta? Ertu fúll út í tverjum lið? Nei, alls ekki. Þetta eru allt topp mennana sjálfbúða fólki kring um klubbinn og stjórninan. Ég ekkert út að það sitja. Þetta var bara ágreiningsmál skilur sem þurfti að leysa. Og það gerist fyrir fyrsta leik, en ég bara sáttur. Ertu ekki truflað þig svona síðast þetta? Nei, bara fínt.